Чӑваш Ен студенчӗсен ушкӑнӗ ҫӗршыв шайӗнче иртекен IT-ӑмӑртӑвӑн финалне тухнӑ. 48 сехет пынӑ хакатонра вӗсем кино тата телевидени ӗҫӗнче усӑ курмалли видеоредактор шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫӑмӑл мар тупӑшу мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухакан Леонид Тенюшов темиҫе ҫул ӗнтӗ дизайнер ӗҫӗпе кӑсӑкланать. IT-тытӑм, компьютер технологийӗсем илӗртнипе вӑл кӑҫал пӗрремӗш хутчен Раҫҫей шайӗнчи «Цифра прорыва» конкурсӑн 4-мӗш хакатонне хутшӑнса пӑхма шухӑшланӑ. Тупӑшу йӗркипе килӗшӳллӗн вӗсем ушкӑнпа пӗрле Самара тӑрӑхӗнчи ертӳлӗхпе ҫул ҫӳрев блогерӗсене ҫыхӑнтаракан система йӗркелемелле. Эпӗ ӗҫлетӗп дизайнером, кунта килтӗм хамӑн опыта ӳстерме и ҫӗнӗ юлташсем тупма, ачасемпе паллашма. Ӑмӑртӑва 68 регионти 5700 ҫамрӑк онлайн мелпе хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри 4 ушкӑн. Хӗрсемпе каччӑсен тӗрлӗ пӗрлешӳпе общество организацийӗ панӑ ыйтусене татса парса коммуникаци тытӑмӗпе креативлӑ индустри валли программӑсем хута ярас тӗллев пулнӑ. Эпӗ халь видеоурок пӑхатӑп, мӗнле приложени дизайн тумалла, а командӑра ачасем, вӗсем уже система мӗнле ӗҫлет приложенине тӑваҫҫӗ. Тупӑшура чи лайӑх шухӑшлав пӗтӗмлетӗвӗсем ҫуралаҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина ӑмӑртуҫӑсене хавхалану суннӑ май. Кейс ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме 48 сехет уйӑрнӑ. Ҫак тапхӑрта, паллах та, ҫамрӑксем выҫӑ лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем валли ятарлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Ман алӑра, сӑмахран, попкорн. Ҫак попкорнта хушма ӑс паракан вӑрттӑнлӑх та пур пулӗ. Вӑрттӑнлӑхсемпе чи лайӑх шухӑшлав меслечӗсене шута илсе Чӑваш Енри «Киберклуб» ушкӑн малтисен йышне кӗнӗ. Вӗсем киноиндустри валли видеохатӗр йӗркеленӗ. Раҫҫей шайӗнчи конкурсӑн юлашки тапхӑрне раштав уйӑхӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин.